rupiah ya mual ya asal donanya kan. Oh. Kita tanggal salah ya. Lomba cucu nari. Emprang. Mangga, acil AMS kamayun, acil AMS. Wah, burung si cantik ya lihat. Tapi cekali. Eta kamu lain pot, kamu ieu nya naon ngaranna itu? Ieu ngaranna naon? Tikero. Soak. Oh, deh. Tak sekali bola. Ya sekali lagi buat anda semua jangan pernah Jangan meniru. karena negara ini sangat berbahaya dan lima dilakukan Khusus orang-orang yang sudah kalau di Calawak persiapan. Lu sawerana lu. Iya, atuh lu sawerana mangga lu. Alungkeun. Mawa cerul gitu. Murah mah. Api-api sarewe kurang mah api-api sarewe. Naon dirinya debus ke darti lu. Ayo debus lapar mana mah. Koplak. Iya. Ya sekali lagi buat para pengunjung jangan pernah mencoba adegan seperti ini karena ini adegan yang sangat berbahaya sekali, hanya dipertunjukkan orang-orang yang sudah ahli dan
butuh proses yang lama untuk belajar seperti ini. Ari. Lamun nanya ke si Cepot, balik. Aing sini kadek. Balik. Siapa tuh? Nyumput aing mah ditubangan kenang. Lamun aing nanyakeun balik ya. Tinggal si Ari jadi korban gitu. Udah saya tambah baturan orang Mang Do di rumah Mang Do. Kalah aing aing ka baturan ngensi euy. Kalah. Mereka mana Bang Epot? Ya insyaallah. Ge, bae orang mah kuliah tong kudu dagang. Cuy we.